ni por qué se sigue antaue, bo volu mal xati la telefono in. Nunca el post silvi, Jean Juliet Ternan, sus cenichos por fari o mayo, crom al bretoncio, ancau al ties esperanza y cusoi, la trico voldoi, sen egala creasio de nia Raymond Schwartz, cae emblemo de creivo, ingenio, cae talento ene de la esperanta culturo. Juliet declamos la Schwartzan, la gioio de excurso. Juliet, siu que ni ancau desidas priomagi y un apartan homon, nome vin, quiu meritas nian constantan admiron. Danko pro tio que vi plu vivas cae entusiasme activas. Danko. Fakte, ocasas que mi spectis filmeto de la Okoko, cae ticlis nian cibolemon, la electo de tiu congresa bildo, la congresa bildo, la petola cobordo. Cae nu, miras de sorpriso, sorpriso, mi vidas bildo, cobordo, chies. Ancora, recolcio, do mi, mi recolis li, tu mi cias que existas ato tiu cobordo. Compreneble que tio vecis en mia memoro, pri forai, tre forai, agrablai tempoi, quiam la fama Parisa cabaredo, la tri cobordoi, funcis en Montmartre. En gi, agis quie cefa rolulo, la fam conata de artisto, canzonisto, Raymond Schwartz, cun helpo de plei eloquentai collaboranto. La cabaredo funcis de la iaro 1929 gis 1926. Ili vivigis la esperantan lingvon per sketchoi, poemoi, comicazoi, scherzoi, cae tiel plu, en etoso de gaietzo cae bon pomoro. Facto estas, che c'è la pacto per altoi complete forestis la cocodilo. Mi deves dire che non la quel nero ne capables paroli esperanto, se ti promesis l'ernicin. Honore al diama in cobordo, tiu tri cobordo, cae alla dinana cobordo, tiu la fecis tiel fama in tiu dato, do mi la uplegos por vi en la plumo de Raymond Schwartz, la gioio de excurso, gi e apenas en la colecto la verda testamento sempre se tio colecto do iet la tengo estas la gioio de excurso estas la titolo signoro Piro iris dimanchon frumatene cun esperanta grupo excursi esper plene li lupe malsatigis set ne havis tempon mangi. Li lupe malsatigis, sed tamen nia Piro bonege amuzigis. Post longa attendado la vagonar alvenis, en quiu pugnobate staflocoin oni prenis. Svitige, premegita, li presto sufocigis, sed tamen nia Piro bonege amuzigis. En miragetto fine la gruppo alveturis, tui la malsata i homoi a la gasteio curis. Jove, et span pezzetto en gi de plutovigis, set tamen ni apiro, bone amusigis! L'excursano i poste tra la campar promenis, subite fulgo tondro, per agvo in invenis, sen cirme sub pluvevo, nun ciui acvumigis, sed tamen nia Piro bone amuziĝis. Ĉar Piro dum diskuto pri tio kontraŭstaris, tuj oni argumente kravaton li akĉiris kaj el diskut rezultis ke li anasangiĝis. Sed tamen nia Piro bone amuziĝis. Vespere, kiam Piro al sia hejmo venis, tui li et zinaccio la vareino preis. Fracassis li ab dorson, gis li sen consigis, set tamen ni apiro. Bonea musicis!